Peryg yw edrych tuag adref ymhlith y cwilt o fynyddoedd. Y mynydd du yng nghalon Frynaman yw'r llwybr traed i'r nefoedd. Efallai mai Bendith dan fwgwd yw'r holl fyw mewn caethiwed. Cyfle i dreulio amser da'r plant fod y tîn ben i weired. Wrth ddringo gwyrddni'r mynyddoedd, bydd bynnag ddaw o ran tywydd. Llanyddwch yr awyr sy'n rhoi dy feddwl yn ôl ar ei drywydd. Cyfnodau dyrus sy'n profi beth yw wir ystyr cymdeithas, gwirfoddoli i helpu a sylwi ar y gwerthoedd sy'n cylchu o'n cwmpas. Mae planhigoedd yr ardd yn tyfu, llaw yn llaw gyda'r hiraeth sydd ynof. Y hiraeth i eto weld teulu ac i'r cyfnod ma troi yn hen atgof. Mae Brynaman yn dal diwylliant, dyma lle gaetho mi'n magu, a phan ddaeth y byd i stop, parhaodd Brynaman i ganu.